ngayon, guys. Minabuti na namin na puntahan yung pasyente na nakita ko kahapon. At ngayon, pupuntahan ko doon sa may, ano, sa may bandang Barangay Rawis. Titingnan namin kung ano ba yung kalagayan nila at para marami pa yung makatulong. At ngayon, hahatiran ko sila ng tulong dahil mayroong nag-sponsor sa akin ng 2,000 pesos. Ngayon, ihahatid ko doon sa kanilang bahay mismo. At titingnan ko kung ano ang kalagayan ng kanilang pamilya. So, thank you, guys. At follow na lang kami sa, at share na lang yung video namin. Tingnan ko lang kung ano ang kalagayan ng kanilang pamilya. Guys, thank you. Ngayon, pupunta na kami doon. At kasama ko ngayon ay ang aking bunsong anak. Okay, let's get it on. Ayun, guys, pupunta na kami ngayon ng Barangay Rawis, ano? At pupunta namin yung naghihingi ng tulong. Ay, hindi naman sa ibig sabihin na naghihingi ng tulong ay, ano lang, bibigyan natin ng tulong. Dahil nakita ko kahapon, nakita ng mga citizen na malambot ang puso. Ngayon, binigyan ako ng sponsor na 2,000 pesos. So, ngayon, ang sila, ihahatid ko itong pera na to para makatulong man lang kahit paano, makatulong konti sa kanila. Guys, abangan nyo yung mga susunod kong mga video dito sa YouTube channel ko, Architect Hunter, at saka dito sa Facebook page. Paki-subscribe na lang at saka paki-follow. Thank you. Morning, guys, ano? So, adi kita na ha Barangay Rawis, ano? Ginbisita naton an panimalay han akon ginsisiring nga kuan hiya. So, adi an ira panimalay, ano, nakita naton. So, maupay nga aga. So, adi hira yana didi hit ira panimalay, ano. So, an pasyente, guys, in adi. So, adi man, no. It iya kabutangan, ano. Masyado hin kakuri. Kay, actually, guys, mga idol, in hiya in duha ka semana daw nga nakumatos. Makaluluoy gad it kabutangan kay it mga kag-anak, parag-uma la ngan mga parag-alayon, pareho-pareho man gihapon, ano. So, an ini, it iya hini panginahanglanon na gatas, diaper, tapos kun ano-ano pa nga mga kuan, bulong. O, mga vitamins. So, nay ano an kabutangan hini niya. Han una gud nga kuan han istorya, han una gud niya nga kabutangan nga nahinugad man niya hini sakit. An kuan hini niya, di kami maaram kun ano niya, hiramtan la niya. Tulo ka adlaw, tas dara namon ngadto ha, ano, hospital kay diri naman niya nakukuha han medisina ba. Amo na gindara ngadto ha, ano, Gandara. Kaya adto ni ano niya. So, yana. Tapos, pag ano namon, di na kami maaram na ano, okay na unta adto. Didto mauli na kami. Kasi convulsion man niya. Convulsion niya, tapos ginbalik kami, reference. Kasi nga ito nga ano, ha, doctors. Nag-ano man na amon, nagdito kuan. Sa narag kami ko ang kwarta. Pero dito namon ginkuan ba, sa kuan nga maupay, dito. Kay pag-abot namon ngadto, kuan naman niya, kumatos naman. Tapos, ito na, mga duha na ka semana niya nakumatos ngadto. Pero na, pag ano niya, pag mata niya, gihapon, no? Sige, sige, Nay, salamat han imo baga kuan, han imo ginpaliwanag ha amon. So, ini, mga guys, nanginginahanglan gud talaga ini hin bulig. Ayaw kita pag-mention pa hin mga damo nga istorya, kun hira hin-o man it nakakakita. Bulig na la kita kun may-ada kita sadang maibulig. Kay an mga sugad hini nga sitwasyon, diri ini na dapat naton palangpason. Labi na kun kita nga may mga surusobra dida, ngan mga mahumok it kasingkasing. An sugad hini nga klase, dapat naton ini buligan. Alayon na la kita, kun hira hin-o man it nakakakita hini nga mga video, alayon na la kita subscribe ngan follow han aton Facebook page kay karuyag kunta nga makabulig an sugad hini nga sitwasyon. Pero tungod kay waray man la ako, ginhimo la ak instrumento han Facebook nga makabulig han sugad hini nga mga problema. So, an ako na la, damo nga salamat han mga nagbubulig. Kay may nag-sponsor talaga ako nga ginhatag, an nag-sponsor akon, pero nagpapasalamat ako nga hira in maupay an kasingkasing nga ginpakita, mga pag-ugop han kada nagkukuri. Yana, naghatag hi Ate Maricel, Ate Maricel han San Jorge. Ate Maricel, tapos hi Ma'am Yanyan. Naghatag hira hin tag-1,000 ha ira. Ngan yana, mga guys, ini akon ini ginduol ngadi han panimalay hini nga pasyente. So, alayon la kita, guys, subscribe ha YouTube channel ko, an RCTV Hunter, ngan didi ha akon Facebook page. Alayon la kita pag-share ngan follow. Damo nga salamat han iyo pagkita. An ako na la masisiring ha iyo. Ayaw na la kita pagdamo pa hin mga istorya. Kun karuyag niyo bumulig, bulig na la kamo. Kay ini kun kuan la kay makuri gud an kabutangan hini nga mga tawo. Pagpinaon han ira bata. Pagpinabulong. Kay baga bati ko ngani, an ira pagkadto ha ospital hini. An ira bill inabot hin 120,000. Nangamiling na hira hin makakabulig. Maupay na liwat nga baga nakabulig ha ira siguro an aton mahigugmaon nga congressman, an aton gobernador, hi Ma'am Sherry Antan ngan hi Boss Jimboy. Damo nga salamat ha iyo, pati hira Mayor ha San Jorge, Leoncio de Guia, pati an iya mga kasagabay. Siguro nangaro siguro na hira bulig hini. Yana, ako liwat in nagtutuktok han iyo kasingkasing nga kunta an nakakakita hini nga video. I-share niyo ini para kun hira hin-o pa man it humok it kasingkasing nga makabulig. Damo nga salamat ha iyo, ha iyo pag-appreciate nga akon video. O, yana, guys, mauli na la ako. Ginhatid ko la ini nga 2,000 nga gin-sponsor han aton nga mga viewers ngan aton mga followers nga mahigugmaon an ira ikasitawo. Ate, alayon na la kita pagkarawat hini nga 2,000 nga ginhatag. Adi, ginhatag ini han aton mga buotan. Ano masisiring mo, te? Damo nga salamat han iyo bulig han akon anak. Dako na gihapon ini nga kuan. Palit niya han gatas. Niya. Diaper. Sige. Damo nga salamat ha iyo. Sige, otro ako nangaro ha iyo hin, ano, natuktok ako ha iyo kasingkasing nga ha iyo dughan nga kun hira hin-o pa it may mga talagudti dida nga sadang may bulig. Bisan na 5 pesos o piso, basta makatirok kita hin 1 million, 1 million man la ito nga bulig. So, thank you han iyo pagkita, ngan thank you han iyo bulig. Damo nga salamat ngan maupay nga aga ha iyo nga tanan. Thank you, thank you, te. Salamat, te. Thank you, salamat. God bless. Nang bumulig an akon umangkon. Thank you, thank you. Salamat. Salamat. Makadi na la kami. Oh, sige. Ingat. Thank you. Ka-cute, ano? Thank you. So, yun na, guys, mauli na kami kay tapos naman kami han amon misyon. Morning. So, damo nga salamat, Kap, han pagtanggap mo didi, ha? Okay naman. Nakaagi ka dida nira sesyon. So, diri na kita mag-iha, Kap, kay para makuha na kami gihapon, makuhaan. Kap, salamat liwat han imo bulig didi ha amon, ka, ano, akon didi tawo. Damo la nga salamat han imo na ibulig pa, ira. So, damo nga salamat han iyo pagtanggap didi ha akon kay. Pa-shout out na lang sa mga nabumulig ha namon namangkon. Tungod kan Kap Rene. Salamat. Okay, thank you. Thank you, Kap, han imo pagkarawat didi ha akon. Oh, sige, sige, salamat. Thank you, salamat. Makadilat kami. Okay, kaya didi ng barangay. Okay. Namasyado ka da kay nagkataon la ka dadto. So, pasensya na ka, mana, kakuha na dida ni sesyon. Oo, sige. Thank you.